Ang lungsod sa Tubigon nahimutang sa taas nga parte sa Bohol. Dili pud basta-basta nga atong makita diri, bisan gani sa mga lugar nga duol sa sentro, dili palakip ana ang mga nasa isla. One of the best nga town na nabisita ko diri sa Bohol, kining Tubigon. Dili lang kay busy, malipan gyud mga tao no. Bisag busy ning Tubigon, daghan mga sakyanan ug daghan mga bata nga nagtabok, mga estudyante especially gikan sa Holy Cross nga eskwelahan padung diri sa plaza kay atbang nang makini. Pero wala ko nakita nga traffic light, pero na sila yung mga traffic enforcer, which is good. Basta sa unique landmark diri sa Tubigon kini ilang church nga sits atop the hill overlooking diri sa plaza o sa dagat. Tapos sila pantalan diri no. Siyempre biyahe na padung Cebu. Sa tanaw nako ang gwapo diri sa Tubigon kay mga isla, mga isla nila mga puti, ang mga baybayon. Kay nasuroy nako kaniha dito padung Macas Boardwalk o katong naay napoy Cabo Beach sila diri. Dili white sand pero nindot pud ang lugar, mugaway og lami gud magligo-ligo dito, di ba? Diri sa Tubigon napoy nindot nga eskwela nga ako nagyan katong Mater D College. Wow, grabe. Building pa lang nice kayo. I think Tubigon is one of the busiest town in Bohol.